Pohe rā mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru i roto i tā tātou veʻa. Teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. I mua i te ʻōpuaraʻa e patu i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa i niʻa i te motu Horea i Raʻiātea, ʻua faʻaoti te tahi mau ʻutuāfare ā-taumahana i teie nei e taʻoto roa i niʻa i teie motu nō te pātoʻi-roa-raʻa i teie ʻōpuaraʻa. Ananahi tuatāpapahia i te ʻāpoʻoraʻa rahi te parau nō te haʻaparariraʻa i te ture RNS a te hau fenua, te uiraʻa rā e aha te ʻohipa i tupu nō te mau taʻata iho ā rā tei ʻore ā i ō i roto i teie ʻāfata pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. Fāriʻi atoʻa mai tātou iā Sam Teinaʻore i roto i tā tātou veʻa nō te ʻōroʻa matariʻi i raro e tupu ra i teie iho ā taime nei, e te reira i roto i te ʻāua tiare nō Paʻōfaʻi. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou. Maʻiri te hora 11 i teie poʻipoʻi nei, ʻua taupupū roa te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo e te reira i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, te tumu, hōʻē pereʻoʻo uta ʻāfata ʻāuri, ʻo tei mau i raro aʻe i teie purōmu paohia i mua noa mai i te fare ʻoire nō Punaʻauia, ʻua topa te ʻāfata ʻāuri i niʻa i te purōmu, nā te reira i faʻataupupū i te tereraʻa pereʻoʻo. Tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Aromatera Tehau. E ʻere ā tahi nei ʻohipa mai teie te huru, ʻa tupu ai i roto i teie purōmu pao, i mua riʻi noa mai te fare ʻoire nō Punaʻauia. Hora 11, 20 minuti maʻiri, teie ʻati te tupuraʻa. Piri i te 40 ʻāvae te roa o teie ʻāfata ʻāuri, i mau i niʻa i te patu o te ʻēʻa turu. E i te pae hopeʻa, i niʻa roa te purōmu teie ʻāfata te vairaʻa. E au ra ē, ʻia au te mau ʻite i te fare ʻoire nō Punaʻauia, ʻaita te taʻata faʻahoro i haʻapaʻo tāna ʻāfata ʻāuri i niʻa i te purōmu. I te tuhaʻa roa nō Vairaʻi, ʻoia i te noaʻaraʻahia e te mau mūtoʻi nō te ʻoire nō Punaʻauia. ʻUa ravehia te hōʻē tītorotororaʻa i niʻa i teie taʻata faʻahoro, mai te peu, ʻaita ānei ʻoia e inu i te ʻava, ʻaore rā e faʻaʻohipa te ʻavaʻava taʻero. Tei roto teie ʻohipa i te rima a te mau mūtoʻi. Nō teie fifi i tupu i teie poʻipoʻi nei, ʻua taupupū rahi roa te tereraʻa pereʻoʻo nō nā pae e piti, e ʻāuaʻe maoti, ʻaita hōʻē taʻata i pēpē i roto i teie ʻati. Pauroa tātou i teie nei i Raʻiātea, ʻua faʻaoti te tahi mau ʻutuāfare nō Raʻiātea e haere taʻoto i niʻa i te motu Horea, e te reira nō te pārururaʻa iho ā te ʻōpuaraʻa e patu i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa i niʻa iho i teie nei motu, e aha teie ʻōpuaraʻa ʻia tupu, inaha tē peʻapeʻa nei rātou, ʻia ʻōpani-roa-hia teie motu i te huiraʻatira, e teie anaʻe hoʻi te motu e toe ra, e tē fāriʻi ra ia rātou i te hopeʻa hepetoma. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. ʻUa hutihia te mau fare ʻie, ʻua mau te mau paruai, piti hepetoma teie mau taʻata i te pūhaparaʻa i Horea nei. Nō teie mau taʻata tumu nō Tevaitoa, teie te rāveʻa hopeʻa e maraʻa ia rātou nō te tāpeʻa i teie ʻōpuaraʻa. E te fā mātāmua, terā, pāruru te motu, te motu Horea. E parau teie anaʻe te rāveʻa e toe nei ia ʻoutou. Rāveʻa hopeʻa, faʻaea i niʻa i terā motu, taʻoto i niʻa i terā motu, pāruru iāna, e faʻaitoito. ʻUa pāpū i teie feiā ē, e parau pāutuutu maitaʻi tā te ʻona ra, e mea haʻihaʻi mau ā tā rātou mau rāveʻa i mua i teie fatu taiete. Nō rātou rā, e tāpeʻa e tae roa atu i te taime e faʻaāteahia e rātou. E, ʻua noho tāna puʻe parau, teie nei tē vai ra te tahi mau, e tī pē. ʻAita ʻoutou māramarama roa. ʻAita ʻoutou māramarama roa. Teie nei, nō te tuō nei au, te mau huiraʻatira nō te huru i Tevaitoa. Teie nō motu terā toe nei. Nā tātou ʻo pē hiʻo, haere tātou hia, tunu tā tātou ʻuru, tunu tā tātou iʻa. Te uiraʻa rā i teie taime, e aha te maororaʻa o teie ʻohipa, tē haʻapāpū nei teie pupu taʻata, ʻaita e ʻōtiʻa. Rahi te mau taʻata i parau mai ē, māuʻa tō ʻoutou taime e ʻaita e rāveʻa faʻahou ā. Nō mātou rā, tē manaʻo nei mātou i te uʻi nō ananahi, tē manaʻo nei mātou i tā mātou mau tamariʻi. Parau mau hoʻi ïa, mea huru fifi, nōʻu nei e poʻipoʻi roa ʻua tāpapa i te ʻohipa, e pō ʻua hoʻi mai, teie rā tā mātou rāveʻa nō te faʻaora ia Horea. E terā e fatu hōtēra, nāna e feruri, nāhea rā tātou, parau nā roto i te hau, tā e parau ra. E Fara, e aha te poroʻiraʻa i te mau tiʻamana o te fenua nei? ʻA tauturu mai. Tauturu mai paʻi, e? Nō tātou. Nō teie taime, ʻaita te mau paturaʻa i haʻamata, ʻua ʻitehia rā te mau mūtoʻi farāni i teie poʻipoʻi nei i tei aʻe i te motu, noa atu te rohirohi e tāmau ā rātou i te pāruru ia Horea. I te pae nō te oraraʻa poritita, haere tātou i te motu nō Raʻiroa, tei reira tō te faʻatereraʻa fenua nō tāna rururaʻa hepetoma, taime nō te fārerei i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tōna huiraʻatira, taime atoʻa rā nō te hiʻo mata e haʻamaitaʻi i te mau faʻaoti, e faʻaoti atoʻa i te mau paturaʻa i faʻanahohia mai. Hiʻo ʻāmui atoʻa i te mau paturaʻa rarahi e tano nō te faʻahotu ia Raʻiroa, haʻamaitaʻi i te parau nō te pārururaʻa, i te pae ānei nō te utaraʻa, manureva e te pahi, ʻia tūraʻi atoʻahia te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, inaha i te matahiti i maʻiri ia tātou 37,000 rahiraʻa rātere, ʻo tei haere e mātaʻitaʻi i te motu nō Raʻiroa. E te auraʻa ʻua riro ia te fāriʻiraʻa rātere ei ʻimiraʻa pāpū nā te huiraʻatira nō Raʻiroa, e te vai faʻahiahia hōʻē noa hora nō te rere atu nā niʻa i te manureva mai Tahiti haere roa atu i Raʻiroa, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. I Raʻiroa nei te fāriʻiraʻa rātere te ʻimiraʻa faufaʻa roa aʻe i teie mahana, ʻua huri te ʻapi nō te ʻohipa pūhā, te tautai e te faʻaʻapu poe. I teie mahana, tē faʻatupu nei te mau ʻutuāfare i te mau ʻimiraʻa e au i te fāriʻiraʻa manihini. ʻUa rahi roa mai teie nei te mau piha tei parauhia nei Airbnb, ā. ʻIa ʻānoʻihia e te mau pension, e raʻe roa e te faito 70 haere atu ai. I Raʻiroa nei mea ruperupe roa, fāriʻiraʻa rātere, teie te ʻohipa mātāmua roa, tē haʻatupu nei te ʻohipa nei i Raʻiroa nei. Piti hōtēra faito teitei tei fāriʻi atoʻa nei te mau rātere, ʻua ʻūʻana atoʻa te mau taiete faʻanaʻanataeraʻa faʻaoriori nā niʻa e i raro i te moana, ʻaere atoʻa te mau ʻimiraʻa i te pae nō te utaraʻa, i te pae atoʻa rā nō te tāmāʻaraʻa e te ʻohipa rimaʻī. I Raʻiroa nei, te mau hopuraʻa ʻōpūpū tei ʻume rahi mai i te mau rātere. ʻUa nuʻu atoʻa teie ʻohipa, ʻua rahi mai mau feiā hoʻi nō te fenua, mau feiā ʻāpī atoʻa tei ʻōpua rave te ʻohipa, e mea maitaʻi roa. Nō te aha te mau rātere i haere mai ai i ʻō nei? Nō te ruperupe te nehenehe o te fenua, nō te heʻuri natura, e nō te haere mai hapū atoʻa. Te ʻohipa hapū ʻōpūpū e mea au roa nā te taʻata haere mai i Raʻiroa nei. ʻAuaʻe maoti te utaraʻa nā te reva i ʻōhie atoʻa ai te mau ʻaitauiraʻa, i te mau hepetoma atoʻa 20 tae roa atu i te 30 mau rereraʻa manureva i faʻanahohia e nā taiete e piti, i au i te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, i te mau matahiti atoʻa piri i te 30,000 mau rātere e haere mai nei i Raʻiroa. Hoʻi mai tātou i te fenua nei ananahi, te mau tiʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi tuatāpapa i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture, nō te haʻaparari i te ture RNS a te hau fenua. ʻŌpuaraʻa ture teie i tuʻuhia e te mau tiʻa nō te tāpura huiraʻatira, tō te tāvini huiraʻatira, e tae noa atu i nā tiʻa nō te pupu ʻAhere ia Pōrīnetia, te uiraʻa rā e aha te ʻohipa i tupu, ʻa tīaʻi noa atu ai e tāpaʻohia teie ture i roto i te puta a te hau fenua, e e aha te parau nō te mau taʻata tei ʻore i tāʻatihia i roto i teie ʻāfata, teie mai te pāhonoraʻa a Jeanne Tinorua e ʻo Atena Milcam. Mai te mea rā ē, e ʻua faʻatupu te ture RNS a te hau fenua i te umeumeraʻa i roto i te feruriraʻa o te taʻata nō tōna faʻaʻohiparaʻa, i teie mahana ʻo te ʻōpuaraʻa ture nō te faʻaʻoreraʻa i taua ture fenua ra ʻo te faʻatapitapi nei i te feruriraʻa. ʻA tahi, mai te mea rā ē, e māʻitihia te ture ananahi, eʻita te ture RNS e faʻaʻore tāʻue noa hia. Te auraʻa, e tāmau noa ā tōna faʻaʻohiparaʻa, haere roa i te taime ʻa hōroʻa ai te tiripuna teitei i tāna faʻaotiraʻa i niʻa i te mau hororaʻa e riro i te tuʻuhia. Te puʻe tau nō te faʻatae i te mau aniraʻa, 15 mahana nō te mau tiʻa mana, te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, te tōmitera teitei, te mau tiʻa māʻitihia i te nūnaʻa, tae noa atu te peretiteni nō Pōrīnetia, hōʻē ʻāvaʻe nō te feiā tātaʻitahi, tiaʻi atu ai te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei e topa mai i roto nā ʻāvaʻe e toru i muri atu. Noa atu ē, i te 21 nō teie ʻāvaʻe e māʻitihia te faʻaʻoreraʻa teie ture fenua, ʻaita teie faʻaʻoreraʻa e tupu vave noa, tē vai ra te tahi mau rāveʻa nā roto i te ture, e tūraʻi faʻahou e haere roa i te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa. Te auraʻa, mai te 31 nō mē, tae roa i te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa, e tere hoʻi teie ture fenua tā tātou i māʻiti i maʻiri aʻe nei. Teie rā, ʻua tītau e tē ʻōpua atoʻa vetahi te tītau i te tiripuna a te hau, nō te haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te tahi mau ʻīrava o te ture ʻāmaʻa RNS. Te tiʻaturiraʻa, e ʻia topa mai te faʻaotiraʻa a te tiripuna a te hau, nā mua aʻe i tā te tiripuna teitei. E aha atu ra ia te parau nō te feiā tei faʻahepohia i te tāpaʻo ia rātou i roto i te ʻāfata RNS. Nā mua roa, ʻia au te mau nūmera a te fare turutaʻa, nā roto i te ture RNS, piri i te 40 tauatini rahiraʻa taʻata tei tohuhia i te tomo i roto i te ʻāfata RNS. Te feiā tei tāpura ʻē na hia i roto i te ʻāfata RNS, ʻua hau riʻi i te 16 tauatini rahiraʻa rātou, ʻāmuihia e te mau tāpaʻoraʻa ʻāpī, tohuhia i niʻa i te faito e 24 tauatini rahiraʻa, 16 tauatini nō roto mai i te ʻāfata o te feiā rave ʻohipa, e 5 tauatini nō roto mai i te ʻāfata tōtiare. Nō reira, mai te mea rā ē tē tapitapi nei te feruriraʻa nō te taʻahuri i roto i te ʻāfata RNS, e tiʻa e ʻia haʻapāpūhia ē, nō teie taime, tē mana noa ra te ture fenua nō te ʻāmaʻa RNS. Nō te feiā tei ʻore i tāpaʻo ia rātou i roto i te ʻāfata RNS, nā mua aʻe i te 31 nō mē 2026, e utuʻa ia tō muri mai, 2000 farāne te faʻatura ʻore raʻa i te ʻōtiʻa tāpaʻoraʻa, 10 utuʻa moni, nō te ʻore raʻa e faʻaʻite i te ʻāpī i roaʻa mai. E mai te peu e faʻataere atu ā ʻoutou i te tāpuraraʻa i roto i te ʻāfata RNS, 10 i niʻa i te hānere o te tāpeʻahia i niʻa i te tuhaʻa moni tītauhia i te ʻaufau i te fare turutaʻa. E mai te peu e onoono noa ʻoutou i te ʻore e taʻahuri i roto i te ʻāfata RNS, tei mua ia i te haʻavā te hopeʻaraʻa, e utuʻa moni tiʻaraʻa toru nō te taʻata e ʻore e faʻatura i te tītauraʻa mātāmua, e te utuʻa moni tiʻaraʻa pae, ʻia ʻore ā e auraro i te faʻaueraʻa a te haʻavā. Haere roa tātou i teie nei, te ʻarapu toʻa o te rā, inaha i mua i te vero ua o tei faʻaruruhia e Tahiti iti, ʻua fifi roa te tahi mau ʻutuāfare tomohia tō rātou fare i te pape, ʻua heʻe atoʻa hoʻi te tahi mau tāpū fenua, ʻua fatifati te mau tumu rāʻau, ʻua tītauhia te tahi mau taiete e te nuʻu faʻehau a te RIMAP, e te reira nō te tautururaʻa ia i te mau rave ʻohipa a te ʻoire nō te tāmāraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Sam Teinaʻore, e te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Lea Gugelman. E tāpūpūhia teie tumu rāʻau e fātata nei i te marua i niʻa i te mau niuniu uira. ʻA pae mahana teie nei te rohiraʻa te mau faʻehau i pihaʻi iho i te mau tiʻa nō te ʻoire nō Taiarapu Toʻoʻa o te rā, i te hepetoma i maʻiri, i mua i te rauraʻa o te mau fifi tupu i muri i te vero ua, ʻua tītau te tāvana i te tauturu a te tōmitera teitei, e ʻua tonohia te mau faʻehau ʻa mahana pae i maʻiri. E te ʻohipa i tupu mai, ʻua tomohia te mau fare i te pape, e ʻua parari tā mātou tuiō, ʻua tae mai rātou, haere mai nei nō te tauturu, nō te tātaʻiraʻa mau tuiō, e tō mātou mau feiā rave ʻohipa, e nō te tautururaʻa mau ʻutuāfare i roʻohia te fifi, nō te tātararaʻa te mau rāʻau i roto i te mau tahora, tāpūpūraʻa te mau tumu rāʻau, haʻatata e topahia i te fare. Hau atu te reira, ʻua ʻōpere atoʻa te mau faʻehau i te pape nō nā ʻutuāfare 60 e noho ra i Puʻunui, e nā rātou i tātaʻi te mau ʻāuri pape i pararihia e te vero ua. Tē ʻōpua nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e rave i te mau ʻohipa atoʻa, ʻia ʻore te mau ʻutuāfare nō Taiarapu Toʻoʻa o te rā, ʻia roʻo faʻahouhia i teie huru ʻati, ʻia tupu anaʻe te vero ua. Tā mātou hinaʻaro ra, ʻeiaha te mau ʻohipa e tupu faʻahou i tō mātou ʻoire, ʻia haere noa hoʻi mātou i niʻa i te mau tāpura ʻohipa, tāmāraʻa te mau tahora, tāmāraʻa mau caniveau, hiʻoraʻa te mau tumu rāʻau e haʻatata e fifihia te huiraʻatira, fifihia te ʻoire, nō te haere tāpūpū, e ʻia noho mai te mea, ʻia vai ineine noa te ʻoire, tae anaʻe mai te mau ua rahi, ʻaore rā, tae anaʻe mai te mau mataʻi rorofaʻi, e vai ineine ia te ʻoire, e nō te pārururaʻa te mau ʻutuāfare nō te ʻoire. Te ʻohipa e toe ra teie mahana, ʻia tātarahia te mau ʻōfaʻi e faʻataupupū i te mau tahora pape, i te hepetoma e haere mai nei, e ravehia teie tuhaʻa ʻohipa e te hau fenua, ʻua hope te tuhaʻa a te mau faʻehau i teie iho ā mahana. Vaiiho roa tātou i te tumu parau nō te faʻahiti mai te parau o Matariʻi Raro, te tahi ʻōroʻa terā e tupu mai ra i teie iho ā taime nei, e te reira i roto i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi, e tē fāriʻi ra tātou tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Sam Teinaʻore. Sam, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, e aha te huru nō teie ʻōroʻa Matariʻi Raro, ʻua tae rahi mai ānei te taʻata? E ʻia ora na Juliano, i teie nei ʻoutou i muri noa iāʻu, ʻua haʻamata teie faʻanahoraʻa, ʻa tahi rā, i roto i te ʻāʻai o tō tātou fenua, ʻa faʻatupu ai teie ʻōroʻa taʻa ʻē nō Matariʻi i raro, i te mau matahiti i maʻiri, e faʻatupu noa ai te tahi ʻōroʻa e te tāʻatiraʻa Haururu, te tahi mau pupu ʻori, pupu hīmene, e teie mahana, ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa hau fenua, tae noa atu i te fare Tauhiti Nui, e faʻatupu hoʻi hōʻē hepetoma taʻatoʻa nō te faʻaiho faʻahou i tō tātou hiroʻa tumu, e nō te tuatāpaparaʻa i te tumu parau, fāriʻi tātou i tō tātou manihini, maoti rā, Yves Dudut, hōʻē pou teie o te faʻaiho faʻahou i te parau nō Matariʻi i roto i te ʻāʻai o tō tātou fenua, Yves, ʻia ora na, māuruuru te fārereiraʻa, ʻa 22 matahiti ʻoutou i haʻamau faʻahou ʻo Matariʻi i roto i te parau nō te hiroʻa tumu māʻohi. Te parau, māuruuru ia ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai terā roaraʻa o te matahiti, te tūtava noa ra na, teie matahiti ʻua haʻamata. Nō te fenua māʻohi. Teie parau nō, ʻere parau nō te hiroʻa māʻohi, parau mau, te tau, hōʻē te reira ʻohipa faufaʻa roa roto i te oraraʻa te hōʻē nūnaʻa. Te fifi tā tātou e fārerei nei, hōʻē fifi tā tātou e fārerei nei. Nō te mea ʻua rave mai tātou i te tau a mea mā, e faʻaʻohipa i ʻō nei, mā te haʻamoʻe roa i tā tātou. ʻAita e parau ra ʻeiaha e rave tā rātou, hau rā e te rave mai, haʻapaʻari mai tā tātou. Nō te mea terā tau, nāna e faʻanaho ra te fenua, nāna e faʻanaho te mau mea atoʻa. ʻUa moʻehia ia tātou i te mau ʻāvaʻe, mea ʻere mea nāhea te faʻanahoraʻa, ʻua moʻehia teie tau nō Matariʻi ia ʻite tātou ē ʻua taui. Taui nā te tau, taui atoʻa ia te faʻanahoraʻa o te oraraʻa. Teie pō, i roto paʻi ia te mau parau tupuna, ʻua haʻamata te feruri e Matariʻi i raro. E vaiiho, vaiiho te mau parau ʻōroʻa, nō te mea iti mai te māʻa, faʻanaho ra, faʻanaho ra, haʻapiʻi. Teie tau noa ia tātou, tei roto ia tātou i te faʻanahoraʻa, ʻāvera mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa. I terā ra tau, tā te fenua Taritoni e rave ra i teie tau, e tau haʻapiʻiraʻa teie, haʻamata te haʻapiʻiraʻa. Teie tā tātou, ʻua piri roa tātou i faʻaea te haʻapiʻiraʻa. ʻUa huri paʻi te manaʻo ra e haʻaferuri tō tātou nūnaʻa, nō te mea, e taui tātou, e ʻere nā mea mā e faʻataui, nā tātou noa hoʻi, nāna faʻahou te fenua, e hiʻo faʻahou te mea te ʻohipa e tere, tē vai ra terā māramarama i roto i tō tātou nūnaʻa, tē vai ra i roto i tō tātou ʻāʻau, te rave ʻāmuiraʻa ra, tē faʻahoʻi mai te parau o te vaʻa, te parau o te vaʻa, ʻoia ia, te rave ʻāmuiraʻa. Nā mā te haʻehaʻa, e te faʻatura te tahi e te tahi, auē te au, e ʻore te mau tito faufaʻa ʻore, hoʻi mai rā i te parau o te fenua. Terā te faʻahonoraʻa ana, ānei roa roa e te paraparau rā mai te peu. Māuruuru maitaʻi Yves nō te mau haʻapāpūraʻa, i haʻamanaʻoraʻa, hōʻē hepetoma taʻatoʻa i faʻataʻahia i te fare Tauhiti Nui, tae atu i te pū Tahiti Tourisme, nō te faʻatupuraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa mai tā Yves i haʻapāpū mai, te tahi mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa, vauvau rā manaʻo, i niʻa i te parau nō Matariʻi i raro, i niʻa i te parau atoʻa nō te tāʻere māʻohi, i ʻō nei i Paʻufaʻi nei, i te fare Tauhiti Nui, tae noa atu i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i ʻOutumaoro. Sam Teinore, mai Paʻufaʻi, nō Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Sam Teinore, tae noa atu i tā ʻoe manihini, māuruuru atoʻa rā ia Désiré Teivao, ʻoia i muri i te tāviri hōhoʻa. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te mea i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa o tō ia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.